Se da la vuelta. Ya conseguí el radiador, güey. Ya conseguí el radiador. Ya luego te aviso para llevártela.
pero pues, como me dijiste. De todos modos, güey, Sí, mejor para que ande bien al 100. Pues ahí nos vemos para el ¿Lo más ahorita o qué? No, güey, me mandas tu correo, güey, para que te llegue con toda la calidad, o lo recorto y te lo mando. Manda, sí. Ya está, Manda mensaje. ya está. Yo ahorita voy a agarrar para acá. Güey, estamos chidos. Ya nos vemos.